dua ini. Hewan apa aja ini? Wih, mantap. Ih. Oh, ada hewan zebra, teman-teman. Zebra apa kuda ya? Kalau teman-teman yang tahu bisa silahkan komen di bawah ya. Kalau yang belum subscribe, silahkan subscribe ya teman-teman. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-temanku semuanya. Kakak punya mainan baru nih. Wih, keren ini. Kakak punya truk kontainer ini. Wah, rodanya ada berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wih, mantap. Rodanya ada 8 teman-teman. Wih, yuk kita cari muatan yuk. Yo, yang penasaran langsung let's go. Ayo teman-temanku semuanya. Gimana ini? Keren sekali ini teman-teman. Jalannya ini di jalan pegunungan ini. Mantap, bagus sekali ini teman-teman. Wih, ada muatan pertama teman-teman. Wih, ada mobil bus Tahayo teman-teman. Wih, mantap. Kita naikin yuk teman-teman. Kita buka dulu pintunya. Kita taruh bawah dulu ya teman-teman. Oke, mantap. Kita masukkan. Masuk Tayo, kamu masuk. Susah ya. Apa ini? Udah mulai masuk ini. Mana ya? Emang susah ya teman-teman. Ini truk ini emang muatan mobil, hewan gitu teman-teman. Mantap, yuk kita lanjut lagi, cari lagi teman-teman yuk. Ada lagi teman-teman. Mantap. Ada truk molen kayaknya nih. Molen atau truk apa ini? Teman-temanku semuanya yang tahu bisa silahkan komen ya teman-teman. Kita masukkan ke bawahnya aja ya teman-teman. Masukkan. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Mana ya? Jalannya sampai kayak gini teman-teman. Jalannya rusak. Wih, mantap. Ada lagi teman-teman. Ada kambing. Wih, keren sekali. Kambingnya lagi makan rumput teman-teman. Wah, ayo kita masukkan yuk. Buka dulu. Kita taruh bawah aja ya teman-teman. Kita taruh. Ih, keren ya guys ya. Mantap. Ayo kita lanjut lagi. Jalannya yang mana ini? Jelek semuanya. Wah, lepasin aja ya. Hati-hati Pak Supir. Hati-hati. Oke. Ada harimau. Mana ini? Muat apa enggak ya? Kita muat aja ya. Kita taruh atas aja ini teman-teman. Biar gak gigit teman-temannya ya ini ya. Oke, saya taruh atas ya. Oke, mantap. Taruh atas ya. Kita lanjut lagi nih teman-teman. Mana ini jalannya kok kayak gini sih? Tanjakan tinggi teman-teman. Ternyata truknya kuat sekali teman-teman. Ada apa ini kok? Wah, ada hewan dua ini. Hewan apa aja ini? Mantap.
Oh, ada hewan zebra teman-teman. Zebra apa kuda ya? Kalau teman-teman yang tahu bisa silahkan komen di bawah ya. Kalau yang belum subscribe silahkan subscribe ya teman-teman. Wih, mantap. Kita taruh atas ya. Wah, taruh sini aja ya. Oke. Oh, taruh belakang. Ada lagi nih. Wih, gajah apa ini? Emang gajah ini ya? Wah, gajah ini gajah mana ini? Gajah Sumatera apa gajah mana ini? Oh, mungkin gajah Jawa teman-teman. Soalnya kakak nggak tahu ini gajah apaan ini. Kita masukkan ya, kita taruh atas ya biar gak kedinginan. Aduh, jatuh. Wah, gimana sih kamu ini? Taruh lagi. Oke. Kita lanjut dong. Jatuh. Ada apa itu? Mantap apa ini? Ada mainan ekskavator teman-teman. Wih, makanya kok dihalang ini terusnya nggak boleh lewat. Ternyata ada ekskavator teman-teman. Ekskavatornya mantap, keren sekali teman-teman ini. Wih, keren sekali ini. Apa ini? Oh, ekskavatornya cat. Wih, mantap. Keren sekali teman-teman. Wih, mantap. Coba kita jalankan yuk. Wih, keren. Mantap sekali. Keren banget ini teman-teman. Mainan kakak-kakak yang baru ini. Mantap ya teman-teman. Truknya udah penuh ini. Tinggal jalanin aja yuk. Yang penasaran dengan video selanjutnya, silahkan subscribe biar tidak ketinggalan video-video kakak yang selanjutnya ya teman-teman. Oke, makasih.